have can't be cured. All right, this is training. This earth only needs one. Oh my God! Superman zombie! I'm gonna finish you! Whoa! Set's going off. I shall remove you from that throne, villain!